Sambah tibo di pangdu beri maaf mo baru nang sapatah. Bari maaf ambo baru dian sapatah. Sekali gawa beribu kalian pun. Sekali gawa baribu kalian pun dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami Atenamu Grup Rumah Gadang 95 menerbitkan sebuah carito adek alam Minangkabau mengenai adek pasambahan. Dalam carito nan kedua ko nan lamu nan rahta cician nan lampun bapak pilih ambu ulangi kembali pasambahan Syria yang pertama adalah selesai. Ini masuk pasambahan minum. Pasambahan minum ko masuk no hampir sama yo pasambahan Syria. Bawa cojo pasambahan Syria gak seketik angkustan maruhun. Contoh kan angkustan maruhun ko tasabik namo tabilang gala mak sarapet papek no datih rumah gadang nangko ini sampai ambo mantarkan sambah dan salam. Artinya sambahkan kita dipuhunkan sabari silang nabangka karakok nabajiyo ayam baindu kato namudo sabik mulo pakakato. Datih juadah nan katangah minta ko ayah nan sedagua ko gulai nan setangkai ayo minta diparenai kanan basamo. Itu nan ambo menjawab ke sitan maruhun angkustan maruhun biko menjawab Pak angkustan kayo misalnya Pak angkustan kayo duo nan diambang dianjung tinggi sampai ambo menjawab sambah memberikan salam. Itu contohnya menunggu Pak angkustan kayo dalam pasambahan rumahan. Nangka jawabnya atuh lewat 50 angkustan basah misalnya kemanakan ambo tadi. Itu dilakan jawab no abe tujuh. Bikolah lah selesai angkustan basah justan marhum menjawab. Aku disarahannya ke kambo kembali Pak angkustan kayo jawabnya. Talalai ambo menjawab sambah memberikan salam mau dipinta pada Allah. Itulah jawabmu kan. Lah dijawab lo dia angkustan muru tadi Pak angkustan kayo nan talalai mau menjawab sambah mengalihkan salam mau dipinta pada Allah nyambu. Ayo kok ayah sadagu nan minta diminum kok gulai setangkai yang minta dimakan itu batari moda tinasi ukona jania nyo Pak setangkayuan. Itulah sah namanya itu pasambahan minum. Kini lah minum murah di rumah. Itu diado kalau pasambahan salano kok pasambah mencari minantu pasambah batunangan pasambahan tu hampir beda-beda saketik ikut no tambahannya tu diambil biko mengenai kok kabatunangan mulu ke jauh ke Japui. Itulah keterangannya. Kalau pasambahan makan minta diperenai sepoi itu dan nambah turun tadi itu. Lah sudah mengenai pasambahan kini ambo tingke yojo baca menyambah lah kan. Kalau seandainya angku dah tua belai bali batigo adi dak amunan sadek disebut dero ado di dalam kerapatan di becolai mengenai pasambahan alam Minangkabau ko kamadokan kamancari minantu jo pasambahan Syria pasambahan minum marangkap kini kos nan kami ateh namo ambo bagalas tangkayo anak ambo na bagalas tan maruhun ambi kamu kamalakukan jawet masabah. Tapi sabalun sambah
kami kamanyambah, kami panggil dahulu angku Datuk Rangkayo Besar. Angku Datuk Rangkayo Besar. Menjawab lah angku Datuk Rangkayo Besar. Sudah itu bisa disambah angku Datuk Rangkayo Besar, disambah pula angku Datuk Mudo. Lah sudah disambah angku Datuk Mudo, disambah pula angku Katik Besar. Ko cara malakonnya. Jawab di angku Stamarun, dia menjawab dah gua. Iya. Angku Stamarun ko malakonkan angku Datuk Rangkayo Besar dulu ni gua. Siap. Siap ya. Angku Datuk Rangkayo Besar. Sabuilah. Angku Datuk Mudo. Sabuilah. Angku Katik Besar. Sabuilah. Salam tibo di angku Katik Besar. Bari maaf amu bandang sapatah. Sakali gawa bari kalian pun. Si pulut nak lang saribaka diriak jampu kaki dari ujung sampai kapaka. Salam jo simpuh panjalani. Sambah tibo di pangulu. Salam tibo di tuangku panitahan sagalo rape kasudahan sambah angku Stamarun. Sabuilah. Angku Stamarun. Angku Stamarun yo tau cak namo tabilang gala mak sarapit papet no dia teh rumah gadang nangko ini tampe ambo mantarkan sambah dan salam. Artinya sambah ditambahkan titah dipuhunkan sabari silang na pangka karakok na bajunjong ayam bayu kato mulo sabui mulo pangka kato. Maka saparati dia nak kemanakan beliau angku Datuk Rangkayo Besar madokan Siria baca biak pinama gatok terletak dalam carano dilegokan ke tengah. Siria baca biak minta kunyah pinama gatok tak makan tidak mamak nan sadek urang malina sakito urang banyak rapik kerapatan saratu adek dan tiga jini. Akan tetapi bukit tumbuk ampaneh lurah tibunang kabui ujung tantak putang tatikam bana taulah angka angku Stamarun. Angku Stamarun. Sabuilah. Kok bukit tumbuk ampaneh lurah tibunang kabui angku Stamarun bajawab kato ka boleh. Tu angku Stamarun tu ko sabut pula angku Datuk Rangkayo Besar. Kau mau kemana lah? Angku Datuk Rangkayo Besar. Sabuilah. Sambah tibo di pangulu. Sambah tibo di pangulu. Bari maaf ambo barunjang. Bari maaf ambo barundiang. Sapatah Sapatah depan pangulu. di hadapan pangulu. Baribu kali maaf angku. Baribu kali maaf kepada angku Datuk Rangkayo Besar. Angku Datuk Mudo. Sabuilah. Kembali. Angku Datuk Mudo. Sabuilah. Sambah tibo di pangulu. Sambah tibo di pangulu. Beri maaf ambo barunjang sapatah. Bari maaf ambo barundiang sapatah. Sekali gawa baribu kalian pun. Sakali gawa baribu kalian pun cuma. Angku Katik Besar. Angku Katik Besar. Salam tibo tuangku. Salam tibo di tuangku. Bari maaf ambo barunjang sapatah. Bari maaf ambo barundiang sapatah. Sakali gawa baribu kalian pun cuma. Sakali gawa baribu kalian pun cuma. Nak rang sari Pak Angku Tangkayo. Pak Angku Tangkayo. Talale ambo menjadikan salam mau dipinta. Talalay ambo menjawab kato membalikan salam maaf dipinta cuma. Nak rang sali baka. Nak rang sari baka. Diri jampu kaki. Dari ujung sampai ke pangka. Salam je simpuh panjalani. Panitahan rapik segala adek Pak Angku Tangkayo. Panitahan rapik segala adek. Panitahan sambah ka Pak Tangkayo. Pak Tangkayo tu. Pak Angku Tangkayo juga. Pak Angku Tangkayo juga.
nan tacok namo tabilang gala tau cok namo tabilang gala mak serapik papiknya mak serapik papiknya dia teh rumah gadang nangko ini dia teh rumah gadang nan ko ini sampai ambo menjawab sambah sampai ambo menjawab sambah mengembalikan salam maaf dipinta rumah rumah Pak Angkus Tangkayo Pak Angkus Tangkayo tantangan rudiang Pak Angkus Tangkayo tantangan rundiang Pak Sitangkayo indak diulang kedua kali labasah tikanan alih dan labasah tikanan lalu itu labasah pula membuang pula rapah pila membuang nan labasah jambang membuang nan labasah ayo tantangan juadah nang katangah kok aya nas dagwa nang minta diminum kok gulai setangkai nang minta dimakan kok aya basuh pencuci tangan nan talata ayo minta diparenai no Pak Sangkayo asa kitu sambah dari ambo minta ditarimo dati na suci no Pak Sangkayo batarimo dati na suci no Pak Sangkayo imuko na janiya Pak Sangkayo sama-sama Pak mga Angkus Tamahun sambah minum lah selesai kini pasambahan mencari minantu nadi pelumenan napola lah selesai dulu jo caro menyambah laba tinggi dulu untuk selanjutnya di video nan kedua sekaligus jo pasambahan Syria pidato nan kamana di pidato nan nomor 3 ko lebih seru juga dan akan didatangkan seorang ahli pasambahan nan mencakup dalam kurung kampung anak cucu niat Imam Batu Wahyu nan kamapun yo beliau ko kini ko dalam keadaan kurang sihat nanti beliau akan bakumpul bertiga Angkus Tangkayo Angkus Tamahun Pak Angkus Tangkayo pun akan melestarikan budaya alam Minangko tarimolah untuk nan kedua ko nan ketiga sampai mendengarkan nanti ambo nan bagala Sultan Maruhun jo apa ambo nan bagala Pak Angkus Tangkayo tagisi akan naik agoso katurun kami berdua minta maaf kerelaan nanti nan bersama kalau ada jarum nan patah jangan disimpan dalam pipi kalau ada katuanan salah jangan disimpan dalam hati ambo sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.